Hola, soy Paula y hoy te voy a dejar de regalo una meditación con visualización. Vamos a hacer una visualización de una playa acompañada con el sonido de las olas. Entonces te invito a que te acuestes boca arriba sobre el piso, en tu cama, donde quieras realizarlo. Lo importante es que busques una postura cómoda, relajado, con palmas de las manos hacia arriba para que relajes los hombros, que descanse tu pecho, tu espalda, que dejes caer los pies de lado para que tus piernas también relajen. Vas a cerrar los ojos, vas a tomar unas respiraciones bien profundas para conectarte con tu práctica. Y yo voy a acompañar la meditación guiada con un tambor oceánico que nos va a ayudar a trasladarnos al sonido de las olas. Entonces, ya hecha toda la introducción de lo que vamos a realizar, seguís tomando unas respiraciones bien profundas para ir soltando todo lo hecho durante el día, para seguir conectándote con tu momento de bienestar, con tu silencio interno. Inhalás y exhalás por nariz. Con cada exhalación, seguir relajando la mente, liberándola de los pensamientos que puedas tener. Y muy suavemente vas a ir entrando en este descanso. Vas a relajar el cuerpo, soltar el peso de cada pierna. Dejar caer un apoyo suave de los glúteos. Relajar toda la espalda. Soltar el peso de los hombros. Relajar brazos. Y poco a poco vas a ir visualizando una playa a la que te gustaría visitar. Y vas a comenzar a sentir el aire. Vas a sentir el sol en tu cuerpo. Vas a comenzar a sentir el mar de fondo. Las olas que rompen. La arena debajo de tu cuerpo. Empezás a sentir el calor sobre tu piel. Los rayos de sol que acarician tu cuerpo. Y seguís escuchando de fondo el ruido del mar, cómo juegan las olas con el viento. Sentís cómo rompen en la orilla. Y muy suavemente vas a imaginar que te acercás a la orilla.
llegas descalzo, sentís la arena mojada, sentís como rompen las olas en tus pies. Te quedas observando la inmensidad del mar, sintiendo el viento que golpea tu cuerpo. Te quedas tomando unas respiraciones, visualizando el color del agua, disfrutando de este momento. De esta relajación y meditación. Y empiezas a caminar por la orilla. Sentís como las olas salpican tus piernas. Te quedás jugando sobre la arena mojada. Sentís cómo en cada paso se te van hundiendo los pies. Y muy lentamente comenzás a acercarte al lugar donde estabas acostado. Te encontrás con tu lona, te volvés a acostar sobre ella, dejas el mar de fondo, volvés a adoptar una postura cómoda, y poco a poco volvés a sentir debajo de tu cuerpo la arena. Se va apagando el sonido de las olas, se va calmando el viento, se va calmando tu mente. Y muy poco a poco vas comenzando a traer la conciencia a los apoyos de tu cuerpo, a la habitación donde estás. Comenzás a mover dedos de las manos, dedos de los pies, muñecas, tobillos. Estirás los brazos. Comenzás a darle movilidad a cada parte de tu cuerpo. Y muy poco a poco comenzás a traer las rodillas a tu pecho. Las vas a abrazar. Y vas a empezar a darle un masaje a toda tu espalda, moviéndote suavemente hacia un lado y hacia otro. Cuando lo creas oportuno, vas a dejar caer todo tu cuerpo hacia un costado. Con la mano de arriba la vas a apoyar al costado de la cara, sobre el piso o la cama donde te encuentres. Con fuerza esa mano
te vas a ayudar a incorporar para encontrarnos acá sentados. Lentamente vas abriendo los ojos y te vas a agradecer por tomarte este ratito para vos, para disfrutar de una meditación guiada por medio de una visualización. Por mi parte, agradecerte por elegir esta actividad. Espero que te sirva, que te haya gustado. Te deseo un muy lindo día. Namaste. Nos vemos en el próximo video.